Nói đi. Nói đi, nói đi. Cô đang làm, tí nữa xin hỏi nhá, cô đang làm. Cái đấy thì nói chuyện dễ, vì đang làm ở đây, đang phát trực tiếp nó vào à. Thì đây 12 giờ, tầm 1 giờ đấy mày sẽ nói nhá. Tắt máy đi. Khân căn mà nó ô rồi ta căn nó nè. Chiu lao vang, chiu lo lao nắm ngăn ti can, chiu lo chăm nong tam ti đăn na lao ti đăn mự teng, chăm ti can mự ta, mự tô tam tô tin, mự tô nhà tô tay. Nọp lê văn ốc chô tay văn đi chô pháp, tam lê đảy kinh bô lăm đi, đảy con cũng đi bô lăm cung. Nong na mi tay cổ ba tay a mi ta mi tay kinh ba sư, bắt ta bay cái cung ba ma, mi tan bay tay ba ngã lai. Pay pay lảu ngắm mà. Dẻo pay pang lảu ba cái pang, pay cái pang lông lay ni. Máy của chú sao cái nà đang chích vào này, hết nà phước nhỉ? Sao đây, thiệp đây baoเลย. Bên này mình biết đấy. Thăm nó đi. Sống ô tô cổ nặng cái xe. Nam tinh cha chao hảo cha thon, cha chao chư lục điu non, chọn cưng con điu năng a điu non, cưng nhăng chăm điu năng tư gia lâm. Chư cắp nhà lai ông cha cắp tâm lai ta, lai ca lai chun đúc cam đều, lai cha lai chun tao cam ôn na bịt tổ kinh bịt ôn, bịt ôn kinh bịt li. Phi na mi kinh vin thui cha ơi, lộc nam lai chứng tăng chứng vạn, lộc nam lai chứng tăng âu quang. Con nam lai chứng vạn âu quýt, kim quýt ba ca thử tâm ta, kim cang bát quan chứng tâm tiểu, cha ơi chứng tâm tiểu nam bang. Chứng tâm cứng ngạo quang nam ôn, chào thử pay qua năm dăm dăm, chào nam ca pay phèo bồ cô. Năng cặp quỷ bồ phê na, năng nam cặp bồ chu, qua pay phay bồ mày a, từ này tính cha thôn. Con nam tính cha chào hảo cha thôn, cha ơi cha thử bồ thế thử tàng pay, nam bồ thế nam tàng khả, thử tăng phay bồ đầy. Con tăng pay bồ hảo, thử con lủng sung la ngược ta, thử lục lủng ta la ngược pay, cha ơi lủng đai say lủng la. Nam phản chập tính ba say na ma cầu phản cha đa cương say mòn, tham phản dăm thử say lủng thôn. Có phản dăm thử kinh lủng chao, chao thử nan đây thử tùng thim, chao nam nan đây nam tùng nhự, na sông đây kinh nương. Na lương đây kinh bố khẩu ốc tàn lủng bàn, sông mừng can lủng sinh, khay bác chúng dừng can. Khay bác thơ tì đà, bên tì đà sân châm, dừng can cân sân y, cốc thay kê lào minh. Ma linh tính king lảu kheo lảu ác, chao sác báu ư cơn chín ná mà khô, chao ná báu ư cơn keng u mà khưn. Pháp tang máy khay tang lỏ, tang chứng ngắm báu hăn, tang khay tang tin ngắm báu báu. Cho thơ so ết thêm lông sam phán mà, chăm mà thêm lông cao phản pinh mà áp khỏi thêm lông. Tâng lông tâng ken coi thêm mơ, so ết cưng nam thiu dương thả, chấp hà nam thứ thiu dương trai. Sư lộc chân trai mơ đuổi khe ca con nam mơ kiến bẹc đuổi tin, kiến tin mơ đuổi tay, kiến khay mơ đuổi nang. Cha ơi, cha thơ báu kiến khảu tản lơ, cha nam báu kiến cư tản lư, cha nam ăn nơ kiến trên nhỏ, bông nam ăn ngắm chóp cao bằng. Cha nam thư tăng pha mùng năm pha tăng thảo, sư lộc báu lơn láng lơn trai, con nam báu kiến ngai lơn đi. Báu kiến tăng pha đông cáp đi, báu kiến tăng pha đi cáp sung, báu non tâm đuôi eng. Báu non keng đuôi nong đuôi nai, cha ơi, ti cai pha lông chương, ti cai cưng lông cha wa chao thử bươn ching chóp lo báu. Mưng na mơn nhi chóp lo ba, sam ngột chẳng pao sưn cha tăng, chi ngột chẳng pao sư pay binh. Hà ngột lảu ngai tăng lảu dứt khẩn không, lộc ngột lảu pui ba, sa pui báu, chết ngột lảu mác tỉnh pô lung. Pet ngột lảu cha ngai lệ pinh, ăn pi 3 ki lệ đòn cha, ăn dao 9 ki châm đòn tơ na cau ngột khảu hết nang. Ca kiến chúc cúc phượng hai pai phượng heo, sư lộc mật lung báu khôn cây, so con mật say báu bay khôn mù. Toi cúc lăm lảu ki păng công, toi pi lăp lảu sưng păng nhị, păng nhị bên bắc ca lông mông, păng công bên ba quan lông chao. Kiến con không ngáo rồi. Ba ca năng công án nam thân, ba quan năng công tang nam thôi, đến mon thôi óc song tu nọ, chỉ mon lay óc nọ tu song. Ca mon thôi nhà đông kiến ên na si mon nam sinh tín nam thân, nam sinh an nam thôi. Ba ca năng song bốc chi châm, ba quan năng song ngưng song ba chi lê, chi ao lê bê tham, chi ao châm bê ên. Lê này văn ốc chỗ Tây văn mi chỗ Pháp, lai lộc đầy kinh báu lắm bi, lai lan phú quý báu lắm cùng. Kê ca ma ma bắp cả bắp tay kẻ kim kiền lông tăng phá chứ, bắp cả pay tai lảu ngắm mà, mê sam pay tai châm ngắm lại. Nong ơi na mi cây cô kiu châm má, nong sa mi cây kim kiu lảu, cây cô mư kiu châm bang thầu á, cây kim mư kiu lảu bang lông. Kiu lô lảu sa mê lộc in ti khan lô châm nong sam ti đân chắp của bác. Kiến con đọc về, kiến đọc lại. Lô ti đất mơ chê châm ti khan mơ ta mơ tô táp tô thiên mơ tô nhà tô tay. Bơ ca chip tay lệ ti khan, chip tay châm lệ đa, chip bao chèn kim ngân bin bao cân công. Chip bao chèn kim ngân ngân cha khăn khai, ngân say chai lông lơn. chả tăng mẳn bốc mê tham. Ngăn chang chai lông lăng chả chung mẳn hưng chăm mê, chai tăng lốc tăng lăng, chai tăng ba tăng bô. Muoi căn dú chả lươn minh pek, muoi căn dú chả lạ pinh an, pay se bô lao tao, phang a bô lao peng. Lai thêm. Lai tu tu lốc. Mẹ nó cuốn bác mẹ lai, có cá mẹ đi. Ai, sao chịu đắng. Ai mới kính chào cuốn nữa. Để hoa tao xin. Ba này cậu cái này mới kính cậu khay cuốn như vậy. Tăng ai chai đảy ăt ti pên lê ta, păn păn ma nộp chăm, păn păn ma nộp lê, nộp khảu ma ti lung. Nộp khảu lung tin tay a ngân tân sư pet kíp, nộp sa sưng đa na ca nộp khảu ma tăng tông. Nộp au đau hang en na nộp qua đen qua đuôi. Hết lệ. Áo cây cô a bắt tay cây kim bao chứng văn ốc trổ say văn mi cho pháp lai lục đầy kinh vô lâm vi lai lan tang thi vô lâm cùng. Bác ca mi cây cổ kiều chum mê en pay tai lảu ngắm mà bác căn pay tai chum nọng tham ngắm lai. Nọng en a mi cây cổ kiều chum nọng tham mi cây kim kiu lau, cây cổ mư kiu chum bang thầu, cây kim mư kiu lau bang ngông. Kiu lo lau nọng en tỉ khan lo chum tỉ đắp lau tỉ đắp mư theng tỉ khan mư tạp mư tô tang tô tỉ lúc 1 giờ mới bán nó cháu. Cứ sao nào. Mư tô nhà đang cái này. Hết à, hôm nay mới để tỉnh nhá. Cha tôi hết cần ý. Lúc họ thì họ lại. Ai. Có xem cái này cứ khi tung tăng. Lăng ai đào tọt mà, cha tọt tọt lô lệ bố đai, tọt lô chum bố béo, lô na mi ngân khay qua hùng. Con na mi kiếm ngân qua, áo thong nọ cầm điêu thúc đón bàn, thúc cương cầm điêu ta đón ta. Ai này bên chân ba tâm mình. Công này bên chân bàn tân ma, tân kiều bình kiều ma mê đàm. Tân kiều lông kiều lan bác bàn thăm mê, tân kiều cai thăm mê đi bên, tân kiều bên ba bàn mê. Tân kiều tân kiều ân bò bàn, tân kiều mương ai tân kiều mưa con đình. Lăng ai phong mà xe đe đi ó khai lai tô, lông tâm châm đi ó khung lai ta, xe lệ khẩn đó vàng con quan. Xe châm óc lò đu con du, cha ơi lăng mó ngà kha tin binh ma, cục phường lăng lung ngạc na tin binh quân. Na na xe lệ bảy con nông, nông nông xe châm bảy con trâu, xe lệ khẩn nương miếng nương mây, xe châm ngân nhà tay mơ xe. Ba ta đông mà nương khẩn cái nhà anh quan đông mang kết cần công cái tam khăn quỷ thương công tam ta bị tiền cái này chỗ tiền binh công này quan chín ma tiền mà xe lệ khẩn. Sa păn dô tong ki be, ki bao lê mê tham. Ki bao chăm mê ăn na ki đăm bô ba ki ăn ti ki chít bô ba đai. Ăn ti tham ki lê đon cha thâu ki chăm đon tơ khăn ốc chô tay văn mi chô khắp. Mê ăn pay tay lẩu ngắm mà, tay lông pay tay chăm ngắm là, khắp mê mi pay bầu phá tay. Nong ta mi tay chăm chiếu lẩu, mê ăn pay tay lẩu ti khăn, tay chăm mơ phá tay lẩu chăm ti đăn. Cái có mơ chiếu chăm bang thầu, cái chăm mơ chiếu lẩu bang hồng, chiếu lẩu lẩu nong ăn ti khăn, chiếu lẩu chăm nong tam ti đăn. Nó ti đăn mơ đen chăm ti khăn mơ ta ăn mơ tó tam nang ti mơ tó nhà nang tay. Chít tay lê ti khăn, chít tay chăm lê na, ti bao chén chim ngân chim ba khăn khăn. Ti bao chén chim ngân ngân chang khăn khai na, ngân tay mơ bác ta pính cư, ngân chang mơ bác con chim cư, cha con bay tê lê bình an. Bố lộc cha lan con bay tê chăm thông ta, bốc bố hào bác ta bí mây, bưng bố đây nhà thầy đi chạy, chạy bưng thầy bay bay, mày bưng đây má ư, bưng bưng mát mà không. Chạy đây ăn tỉ bên lê na, lăng ai bông mà tê lê tỉ ở thái lai thu. Lòng tông tỉ chăm tỉ khăn không ai tam, tê lê khăn nó vang còn qua, tỉ chăm khăn đỏ đùng có thu, bông mà tê lê khăn nướng mi nướng mày. Ti chăm khăn nhà tay mơ khét bát ta lòng mặn nương khăn cái, hẹn ban lòng mặn khét khăn không. Cái tam cái tỉ mương không tam tang tỉ chín thai này chú chín bình không này quan chín ma, gà na mê lê khăn say ký bung cha. Cha cha minh cha pháp thượng thẳng cha thầm cha thần tai bán đầu thần mà cha bung ta lô nhìn tê lê ăn no mắc ta đứng. Ti chăm mau bác con chín ma bác ta du nhá bằng ti chăm tay đồng nặng song ma ti tê. Ti bao lê mê tham, ti bao chăm mê ăn. Ana ti tham ti lê đon cha, cha khẩu ti chăm đon đương, bác ta ti tê lê ti khăn. Tham ti tê chăm lê ma, ti bao chén chăm, ti bao khăn khăn, cha khăn khăn. Mà tay chạy đồng lưng cha bang tên cầu, chạy đồng làng cha chung mến, chạy tăng lộc tăng lan, chạy tăng la tăng bốc mọi cân du chao lá bình an, lộc lan du chao lân tông cả, bảy xe bồ lao ta hoa pha ngào bồ lao phen, nồng neng bồ lao. Ngang ai chạy đảy ăn ti bên, bá pan chạy đảy bưn đê đa na tông mà phê đê ti ó khai lai tông. Tông tông phê chăm ti ó không lai ta, phê đê khăn đô bang con ban, phê chăm khăn đô đung con chung. Cha ơi lăng bó ngà ba tìm bính ma, cốc cường lăng lông ngạc na tìm bính quân. Na na tê Đi chả thấy. Chăn thứ ơi, cả khúc. มันไม่มีเป็นแก้ว Chào chú Tịnh. Máy nó đang gắn thẻ. Mình gắn. Mình chỉ cho chú. Alo. ກຳລັງຮູ້ວ່າກຳລັງ ໃຈຢູ່ ຄືດຽວອອກ ມັນນີ້ໂຕໄດ້. Mong hét pay mĭt đík tàu à. Nặng sẵn đi son. Hết. Au năm mười túi, măn khẩn sang nè. Lư, chủ yếu tôn trọng nha. Kin nả ma kin pua ba gơ. Kin co nỉ, kin co nỉ, phăng kin lăng nỉ. Mi lê gơ. Ba lê gơ. Báy au lô thi bể. Báy au lô thi bể. Nên chăm au phần chăm chậu à. Cái cương mến nào bằng nạp phê bi a phê bi từng được qua phê phần được từng nhà mục phê nung cái bay liu lê ca đồng phê. Nó, nó lại, nó lại. Bé ông bà hả? Bé. ca bai pên sông. Bơ cón đảy lả ăn. Biên sáo khai đuổi nai, mác sáo pang đuổi mô ca biên ca hi, kịch khảo tăng mốc ca thảy nhà tịch cha ca na khảo bi, bác ca na khảo bi, cương nam khảo tăng cương mô. Tha bua thảy nam sưng mô kiên cương. Biên sư chiu bình nam xin cương chiu mác bác ca khảo đảy bi lê an, bác bác khảo đảy tăng lê na, soi khả cân chang a pháp lu. Sa dơng khẩn chang lao phạ kê a độc nam soi đảy khả mả phung con nam soi đảy dương mả khai bác ca mả thăng khai bác con mả thưng nhạc thưng têng bác ca năm phung an tao đăng. Bác ca năm phung tăng pao hòn, lung na pao ninh thêm pao, thảy chô hò phung cha ết ninh, thảy chô hò dương cha nhi ninh. Thảy chô nghìn cha ết ninh, thảy chô phung cha a đốc cha minh, thảy chung thun ninh mự cha ba cha ma, chung đảy lai lân bao ta tăng. Tung a đa lai lục lai lân lai lan con ta ba na thảy chô ti tông ti cha cương, thảy mi mưng tông mưng cha thư lông nan pao minh thêm pao. Hưng mi na sông cốc sư tha ăn mi chung a nan tha sư hảo quang mi chang bác quan chung môn mi yên nô bi cha tha ninh minh mơn thiêu bô tanh. Hảo quang pay bô ca binh ôn tai binh ma pháp đô. Ba bầu ba bang chiu lung tông, pha a kê a chiu binh mạ chang ha tô tin, tai binh lung chang đau tô phu. Binh pha mơ căm mết tưng cha đang bầu bực căm chung tưng ca, bạc ca tị tông tị cha cưng mưng tông mưng cha sư. Lung a đa páo binh thêm páo, hưng bê lăm song cổ, chỉ yên sư than đa. Tha pang chỉ than đang chứng yên na chỉ yên hô mà cha yên ninh ninh ôn thiêu bô pay, yau pang chỉ than pay bô pa, binh ôn chiu binh mà pha đung. Đang bầu chiu đung tâng pha a kê, tai binh mạ chang ha tô tin binh đung chang đau tô phu. Bác ca tia tô ti chang cưng bác bác mưng tông mưng cha sư đung đang bác binh thêm páo sư đung phó đung cha nhị đang binh ôn chiu bô pay. Hảo pang đung chang pay bô pa binh ôn chiu binh mà pha đung. Ba bầu văn đang chiu đung tâng pha kê chiu binh mạ chang ha tô tin sư binh đung chang đau tô phu binh ôn mơ căm mến tưng chang. Đang bầu bự căm sung tưng ca bác ca ti tung ti cha cưng mưng tông mưng cha sư đung nam pha binh thêm páo sưng ngưng chu tin páo. Cúc cưng pan xin a pi chiu này này quân a đa păn pan tại này này cưng nam pha păn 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 tòn ni ta óc không păn păn tòn ni kim ni ngăn óc khai thuộc chư thang cân bếp. Xếp tư bếp cân hàm, sự say bài cũng ngăn cái chấm tư kinh bài cũng tăng cái lễ, chính say cái mặt cũng gầm mai, chính tục cái mặt ngang giống trước nó nam pha minh nguyên bảo. Bác ca na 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 đốc chip chấm bác văn nặng bản dương bản ba chip lễ, chip bao chấm mê tàu chip bao lấy mê kham. Bác ca chip ba đe lê tia bên bác văn chip đẩy chấm lễ ra chip bao trên kim ngân bính bao văn. Chip bao trên kim ngân vàng trang khấn khai ngân say mư bác ca kính cư. Ngân trang mư bác quan kính cư bộ lục cha con pay sẽ lễ bình an. pi pua nong a cha kon pay se chăm ma tông thả, kum bô a bác ca nong nhảy, bươn bô đảy bác quan nong huăn. Huăn bươn thái pay a pay, nhảy bươn đảy na, huăn bươn nhắc ma tông, sưng ai păn khân ma nộp chăm ma păn păn ma nộp đi. Nộp khảu bác si la lung, nộp khảu lung si in tay a, nộp khảu ngân tận sư pết kê, nộp sa đỡ hác mác mang tàu. Nộp a đang en, nộp qua đen qua đôi kính cốc năm nai mác lăng cải cùn, nộp pinh tăng ma ác chao a trên kiếm ngân vinh bảo lưng ngây, nộp bao tuổi tai binh. Nộp sa li may i mác môi mon mon sa mác mi đô môi mon môi sa ba mi sung cây căn pin mình ma nặng tay cao chừng. Kẻ kẻ ma pin lung tông nặng tin cả áo văn na lưng ngây nộp cây cổ kiều châm cây kiều kiều nặng. Cây qua ma kiều châm vàng tàu, cây cổ ma kiều lao vàng ông kiều đổ lao nong yên tí khan kiều đổ châm nong tam tí đất. Nộp kẻ cô phát tay cây kiếm phát chương văn ốc chỗ tay văn mây chỗ phát lại nộp tay kiến bô đâm vi đại đàn phủ ký bô đâm cùng. Ana pe bana tong en ti ki lai lan bat thong chit ti tong na ngơi nộp đe lê ti vin nộp tay châm lê da chung ngân nai con lưng ton tăng. Tua cưng lay a cưng nam tong nộp dạo ton ma pia ton tân lưng ngơi ton nộp chu bô đai ton nộp tăng nộp châu tân ca mi ngân tay ba bông. Ên pa mi phiền lung bao tông nong căm điu thúc đón con thúc cưng căm điu đa đón tàn khai này bên thân ca thân điu. Khung a na bên thân bàn tân ma tân kiều bình kiều ma mê tham tân kiều kiều lan cha mê tân kiều cai cha mê đê bên. Kiu a kiu a kiu a ngă na mê tham con lê ta, kiu ta ta kiu kiu tô ba, kiu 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 ngai ta kiu kiu con binh. Nâng người theo mạc xê lê ti ân khai lai tu, theo tu xê châm ti ân không lai tam xê lê khân lô quảng con quảng. Tê chăm khấn tỏ lô con tu, trai nam mô hạc a tin binh ma, con mạc na tin binh quân. Ba na tê lê pay con na ông na, tê chăm pay con thâu, tê lê khấn lô mến lăng may, tê chăm khấn lô chay lô kết. Thảo cha bác ca lông ma a kết khấn lô. Ên pan lông màn lông thân chai a cai chang cai ti lông, lông tang tang ti ti lông cai này tu tin linh. Lông này pan ti na ma, ti na ma ti lê thân tu tắc tu tin lu tin ta ma ti lê ân chai kê hung chang. Phủ bác kin ꞌcọ nả. Alo, ꞌcọ phủ bác, phủ bác rồi kin khảu lai. Cái này tầm này lắm. Chao sửa tang khảu, ban nang ban phi linh ni tang khảu, ụ cai yang cai phi linh san, chao sửa khả ra phi bô sung tọc, sung nang khả phi bô sung tọc. A loa sụp pê hếc hếc pê trên phật cha meng pê têng, chao sửa a bô kin khảu tan đư, mùng nang bô kin cư tan đư, nang đư pa sung nang. Sa tua cai sưng điu chao sửa kin sa điu đuôi tin. Sa tua cai sưng điu chao sửa kin sa điu đuôi tin. Mùng nang kin sa sưng đuôi tay, chao nang cư tang pa, mùng nang pa tang tao. Sửa lông bô lun lao lun sai, sổ cột bô kin ngai lun vi, bô kin tang pia đông cắp mi a, bô kin tang pia đi cắp sông. Bô non tắm đuổi eng, bô non keng đuổi nọc tan đuổi nang, chai ti chai phạ lun sưng cai cưng lun chao, chao tự bun ching chọt lau biao ca mùng nang mùng nhi chọt lau ba. Sa một lau pảo thưn cha ta, thi một lau pảo thưn bay bình, hạ một lau ba ngai lau sút khân khân. Tơ ba ma ra lau tuổi ba sa tuổi biao, chi ra một lau mang tinh tô lung, pê một lau pia ngai lê bình, ăn pi sang ki lê đôn chăm. Ana dao kau ki chum đo hăn tưng a kau rụt kau ta, pia kin a chốc cúc phung hai pia phung hiu, sổ lục mặt lung bô khôn cây, sổ tuần mặt xây bô ô bay khôn mùng. Tôi phúc đắp đau ki păng cung, tôi pê đắp đau sung păng nhị, păng nhị bên bác ca nông piung, păng cung bên bác quan nông ca, bác ca nông cung bác nông cung. Bác ca nông cung tăng nông thôi à, ê đơ mon thân nó song tu nọ, đi mon lấy nông nọ tu sung, tham mon thôi nhà lung tin đến, si mon nang sung tin nang thân. Đạp sinh a nang thôi a bác ca nang man biok chi châm, bác quan nang man sung man ba chip lê chip tao lê mê tao. Chip tao châm mê. Sạp bụt băn xếp ma, băn ốc chổ thay băn mi a chổ pháp. Đại lục tây kinh bùa đa bi phu ki bồ đâm cung tây. Châm tây kinh kinh tây cam ma kiu châm ma tàu tây kinh ma kiu đau cam bồ. Đau ma kinh. Kiu đau mi a na đức tỷ khan đậu châm đậu tăng tí đất đậu tăng vinh châm tăng chức ta tăng bấy mạ tàu thay mau cầu Phật. Nhà đi đang đi trước đi điện bi. Nơi mi cây cô kiu châm cây kiu ma kiu tàu cây tăng ma kiu châm bang tàu chạy kiu ma kiu lầu bang ung ma đứng nơi nó cây cô pha thay cây kiu pha chư. Chư ba đe ha lệ tỷ bên châm lệ ta, chư bao chén kiu ngân bên bao ngân không. Cứ đấy là quyết. Chư bao chén kiu ngân bang chang thân khai ngân khai mư bác cả bình cương bác quan. Chả con tê sẽ đi bình an si châm thông thờ. Đăng ngay bàn phân ma nộp châm phần bàn ma nộp lệch nộp khâu ma tin nung nộp khâu nung tin tây ngân phần thư pet kê sa đỡ hang mang bang tàu. Nộp ao đào hang hên ba đến ba đôi kinh phụ năm nay ma tăng cai phụ nộp bình tăng ma hạc cháo a trên kim ngân bình bảo cúi tai bình. Nộp tha đi máy mắc môi môn môi sa mắc bị đô tắc qua bị phục cây căm quyên ma cây căm quyên bình ma nắng cây cao chương quyên lùng tầng nắng thiên cao văn cây cổ kiều châm cây kim kiều lầu. Cây cô phát thay kim phát chương văn ốc chỗ thay văn mây chỗ pháp nộp đế lệ tỷ vin nộp đế châm lệ ra lắng người phần phân đạo còn ma vào đấy chắc biết được. Xin phép chị của bạn. Xin phần phát. Cái là cái vị Phật ấy. Chế au máy mượn không? Alo hả? Đâu phải sai á. HIV à? Bình lặng ăn ăn YouTube. Cái này gì? Ăn mấy cái là rời đi. HIV mà lại. Mời người xem. Chế ơi, ti cái khạ lùng chưng này. Cậu hết cũng mới nãy này, hết cũng cái cậu. Nộp bye bye. Nộp Zalo, phải đâu. Nè, chế mà pay ti au í lộc nè, dắp chả mà mi đảy pay lắm á. Dắp chả mà mi đảy pay lắm. Chế ơi, tăm, tăm. Pay au thong tui lẹo. Hay link mới đây. Luật vàng cho. Tem cà lăng. Có tem nha. Măn lẹo chứ. Thông cảm, thông cảm. Nang.